Club Junta, building better Africa. Dr. Kabambe pa 16 September pano. President Cholemekezeka, Dr. Kabambe, akulu onse achipani cha UTM, makolo athu onse, agogo athu olemekezeka, mashado anzanga, komanso abusa athu onse, mosogozedwa ndi amayi athu amene mwatipempherera tsiku la lero. Moni nonse achina nzuzu onse, nzuni, komanso Yulia, takunyadirani, zikomo kwambiri. President athu olemekezeka, tikuthokozeni tinaukomerani kuti mubwere kuno. Nova, when after 10 minutes, just give me a. Tinaukomerani kuti tsiku la lero mubwere kunzuzu kuno muzacheze ndi ana anu. Komanso ndi meeting yoyambirira ya chipani kuyambira kusiyana ndi tinapanga, koma meeting yoyambirira imene tafika pano kulongosola nkhani ya zandale chimwalirira president athu Dr. South Limanzimu wa use mutendere. Ifeyo UTM zolinga zathu ndi zitatu: kuchotsa njala kudzera ku manifesto athu, komanso kuchita promote chinyamata kuti akhala zozidalira pa iwoka, komanso kuonesesa kunena kuti mdziko muno tikhale anthu ozidalira pa ife tokha. Kumalawi kuno takhala ndi mavuto osiyanasiyana, tithokoze amipingo onse, komanso koposaposa makalata amipingo amene mmalemba okwauza Malawi kuti akaone zinthu zoyenera kuti avotere. Ndipo tikuyamikireni mwanena kuti ena onsewo alibe ntchito ndipo osataye nawo anthu nthawi ukavotera kupatula UTM. Mwina munangosala pang'ono kunena UTM chifukwa Dr. South Lima anakumverani inuyo makolo ake mipingo osiyanasiyana kuti alolere alliance cholinga kuti zinthu zisinthe. Malo mosintha zinthu lero zinthu zaonongeka. Tikupempheni kuti nonse amipingo osiyanasiyana komanso makolo athu osiyanasiyana maso anu akhale ku UTM pansi pa usogolero wa Dr. Kabambe amene atisogolere pa 16 September pano kuti Amalawi zimene ife tinafuna kuti tikuchitireni kudzera kwa Dr. South Lima ng'ono wake uyu achite zonsezo ni manifesto onse a UTM amene ife tili nawo. Ife lero siku la lero timayembekezera kuti anthu mmene anabwera ku Nzuzu ngakhale amathawa popita ngati ziko silawo anasiya mapotihole. Tazungulira misewu yonse ngakhale kuluwinga uko kuli potihole. Timayembekezera kuti ndalama zimene amapereka anthu amakonstituency mwawo kumana amakuti akuchita konzati achinyamata, timayembekezera kuti ndalama zimenezo akakwirira zenje limene lija. Koma malo moti akwirire zenje limene lija ananamiza kuti akumana ndi achinyamata aku Nzuzu, koma atatenga anthu akukonstituency kwawo kuti apase ndalama malo mopereka ndalama kwa chinyamata amunzuzu muno. Komanso timayembekezera kuti mmene mabwera kuno ndege imene inagwa kuchikangawa chakanayinyamula imene ija akaisiye pa airport, anthu azizo kuti airport ndi imeneyo, ataona ndege yomwe yophwanyika yokha chifukwa anthu kumalawi kuno sadziwa kuti kunzuzu kuli airport. Timayembekezera kuti ndege imene ija yochokera kuchikangawa akanayisiya pa airport imene akuphwamapo dambo sandi ali pamene paja malo moika Kwale akuikapo dambo sandi ndikumanena kuti ndi airport. Timayembekezera kuti mmene amabwera kuno ayima pa Nzuzu paja pa Nzimba kuti amalizise university imene ija chifukwa mmene amamusiya Chilima kuti agwire ntchito, mmene amapereka chifunga kuchikangawa kuti chinyamule ndege imene inatenga Chilima. Amayembekezera kuti mwina ntchito zimene Chilima kanagwira amalizisa ndiwo koma lepera university osayipanga mpaka na lero. Ino anthu akuzimba ndi mafumu onse tikamana mizidwa siku la lero ndikanakondwera kuti we are supposed to make a decision because Mombela University there is no Mombela University there. And from there we are supposed to make a decision not to vote for MCP but vote for UTM. The ones who are supposed to implement manifesto ya UTM. Timayembekezera kuti mmene anabwera muno kuno akamalizisa nsewu mmene ananena wanyika opita kuonyika kumapita sokakhala kuchitipa zonsezo palibe. Timayembekezeranso kuti mmene amafika kuno anthu alandira zitukuko misewu imene ya ing'ono
mutaoni ya Nzuzu komanso apereka mabizinesi ananena paja kuti apereka madolazi kwa mavenda timayembekeza kuti mavenda oyambirira amene alandire madolazi ndi anthu aku Nzuzu koma zonsezo zatani zalephereka. Ife tinene mawu athu uthenga wathu ndolilira Dr. South Silima. President athu tabwera kuno kuzapempha mzimu wanu zolinga zanu zimene munali nawo zopitisa pasogolo chipani cha UTM zafera pa njira chifukwa cha anthu oyipa. Ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti muli nafe pompano tingokupemphani pamene mmafuna kukuza chipani cha UTM. Tabwera pano ndi mwana wanu ndi ng'ono wanu Dr. Daliso Kabambe, chimangeni chipani chipite pasogolo. Mdaliseni Dr. Daliso Kabambe, ntchito zanu azipitirire zimene mmafuna kuti muchite. Inu President athu mzimu wanu mmapena ukupuma kumene Mulungu analola kuti akutengeni. Tikupempheni kuti zolinga zanu zimene munafuna Dr. Daliso Kabambe apitirize manifesto anu wonse. Komanso tikupempheni pali ena momuno ngakhale ku Nzuzu kuno amene amakususukirani nakudyerani ndalama zanu nanena kuti ali pambuyo panu. Lero akuthawani chifukwa kuti munamwalira. Pali ena amene munatenga kukhala chifupi nanu nimwapasa dzina komanso ndakhala anthu odziwika m'Malawi muno. Lero adakuberani ndalama zanu akuthawani chifukwa kuti mwamwalira. Pali ena amene anakulolani inuyo kuti mugonje mukhulupirire monga munthu okhulupirira Mulungu kuti mugonje mumvere. Lero ayiwala azibusa ena tikwadziwa ena sopemphera tikwadziwa. Lero akutukwanani inu. Tingokupemphani kumene mukupumula inu President athu mzimu wanu usemumtendere. Chipani chanu ndichi mukakhale nafe nthawi zonse ndipo cholinga chanu munali choti chipani chiwine ndipo tipereke zofunikira kwa anthu. Tikupempheni mizimu ya mzimu wanu uyende pena paliponse m'Malawi muno koyambirira kuno ku Nzuzu koma kukalonga kuchitipa ku Nkhatabe ku Kasungu komanso ku Nkhatokota ku Salima ku Dedza komanso ku Mangochi ku Machinga ku Phalombe ku Mulanje ku Tcholo ku Chikwawa ku Nsanje Mwanza Neno komanso mupitirire ku Nchinji ku Lilongwe Dedza Lilongwe Nchisi komanso mupitirenso ngakhale kudowa. Mulungu mulandire mzimu wa Dr. South Silima pamene mukutukula chipani cha UTM kupita pena paliponse ndi zolinga zake zonse kuti zikapherezeke. Inu Mulungu mukachite nawo onse amene sanakhulupirike pamaso pa Chilima. Mukachite nawo onse amene anatenga nawo gawo pa imfa ya Chilima. Mukachite nawo onse amene akuchitira zoyipa Chilima komanso kuchitira chipani cha UTM zoyipa. Mukachite nawo onse amene akusakasaka anthu a UTM amene akukutukula chipani chawo. Ena anabwera ndi maphapa awo magalimoto kuno. Ena anabwera ndi nsalu zawo zoyerekeza ngati za Chilima kuno. Ena anabwera kumayenda khomo ndi khomo kuti asabwere ku chipani kuno. Koma onsewo amapanga chifukwa inu a Chilima munayika pampando. Tingopempha mzimu wanu Achilima ukaka ng'anthe wonse mukachite nawo ndipo akaone inu Mulungu ukulu wanu kuno ku Malawi. Inu ya Chilima tingokupemphani kumene mukupumula mukapumule mumtendere timakukumbukirani nthawi zonse ndipo tidzakulirani nthawi zonse. Koma ndi pemphero lathu kuti Mulungu akamve kulira kwa chipani cha UTM. Mulungu akakhale nafe pano ndipo pa 16 September Dr. Daliso Kabambe akaime mapazi mwa Chilima anatukula dziko la Malawi ndakhala president wa dziko la Malawi. Mukachite nawo inu Mulungu wonse amene anatenga nawo gawo muchikangawa ndipo pa 16 September asakaone ngakhale 49 iliyonse. Mukachite nawo wonse amene akufuna kukhalira chipani cha UTM kuti chife. Mukachite nawo wonse pakutha pa zonse Mulungu zonse ife zimene tili nawo ngati manifesto a UTM komanso zonse zimene ife tili zonse titukulira mdzanja lanu kuti mukadalise wina aliyense amene ali pano komanso pamene mukalandira mzimu wa Dr. South Silima mukanong'oneze wina aliyense kunzera ku mzimu umenewu mukayendere wina aliyense kuti pa 16 September anthu akavotere chipani cha UTM. Enawo Mulungu mukachite nawo poti inu munalolera kuti mutenge mzimu wa Chilima ndipo munalolera anthu oyipa kuti akatero. Tikupempheninso kuti muchite nawo anthu oyipa kuti akakudziweni inu kuti ndinu Mulungu mu dzina la Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.
Mwambula kutaya nyengo.